Tere päevast, kõik fännisektori kuulajad, vaatajad. Meie Kermo ja Matis oleme teie ees siis fännisektori 49. Episoodiga ja toome siis teie nii kõige huvitavamad jalgpalli episoodid sellest eelnevast nädalast. Jah, oleme juubeli level, kuna väike vähel meie ka, et nägi innustatud koer jooksis meile, et nüüd koer viidi ära, ma ei tea, kus sa nägid, aga koer siia nagu midagi naljakat. Oh jah, need õhtused episoodi lindistamised on alati... Liiga rasked sulle. Jah, on. Ma olen hommiku inimene. Liigume siis siit ära jalgpalli juurde. Nädalavahetusel siis liiga jalgpall naasis ja koondis jalgpalli siis selja taha. Koondis jalgpallist on palju seal vahepeal räägitud, aga liiga jalgpall... Nädalavahetusel, kui sa peaksid valima kolm mängu, mis olid sinu jaoks nii-öelda kõige lahedamad. Kõige kütkestavamad ja lahedamad. Kütkestavamad siis, jah. No, taaskord väga ülimine. Aitäh! Mis ma ütlen, noh. Kui ma saaks iga kord 50 eurot, kui Kermo ütleb, et väga hea küsimus, teate, kui palju mul raha läks või? 50? Ei. Mis ära? Rohkem, ma olen toin. Okei, rikkas meil. Igatahes, no kindlasti, mis mulle endale väga hästi meelde oli Villa Everton. Everton teist mängunädalat järjest siis mängis oma kaks edu maha, saanud Aichi jalgpalli ei tööta. Saite nüüd teine mäng siis? Ei, kindlasti. Arsenal Tottenham kõige oodatud mäng. Ta oli kindlasti suurim mäng, ta oli intensiivne mäng, tal oli pinget. No vaatame ka seda, kes Arsenali kõik seal eemale jäid. Mm-hmm. Ei võit ära. Ei olnud küsimuski. No. Ammu teada. Ja ma ütlesin eelmine episod, et see on kindel. See on kotis. Oli kotis küll. Tuli ära. Aga kolmas mäng? Kolmas mäng äkki siis, mis siin veel häid meil. No need mänge oli päris palju tegelikult, mida me saame nagu samale tasandile panna. Aga need kaks kindlasti olid ühed erilisemad. Aga me nägime näiteks, kuidas Barcelona domineeris Gironat. Me nägime, kuidas Real Madrid, kes siis andu üldse hakkama, võitis Napoli Sociedadi. Ma taas üle, et see oli hea mäng Itaalias tegelikult teine, mis veel oli hea, oli Atletico Valencia. Et no, Atletico oli üle. Selgelt. Aga nagu... Vaat, me oleme siin episoodis ka varem maininud, et huvitav on Atleticot jälgida, kuidas neil läheb. Ja ma ei tea, ütleme... Conor Gallagher poleks siis saanud endale parema klubi nagu valida, et nagu sobitub nagu mängujoonises nagu rusikus silma auku ja nii. Kuule, aga lähme siis mingi liiga juurde, kus me alustame. No nagu me tavaks saanud la liiga just ja võtame ette, mis meil uueks tavaks saanud sellest ajast on äkki siis Kadri Kopein ja Real Valladolid. Ja mina ütlen alustus, mina seda mängu ei näinud. Ja sina? Nägin. Kahjuks. Kaitseliin päris kootav, päris kootav. Räägitakse, et esimene värav oli, kas sa väravad, et sa oled näinud? Ei ole hetke näinud. Ma ei ole näinud. No siis sul on hea, öelda, et Heinal, jah. Aga Heinal on parim, kus juures. Nõustan, kirjutan alla, taaskord, jälle saad raevi siia muda. Aga jah, Heinal tehti päris kootavalt ja räpaselt ära seal Haargi vahelt Valladolidi kaitseliinile. Ja siis Heinal vist seal kaela alt ja kõige see pall sisse löödi. Paljud arvatakse nüüd ära tuua, on ju. Ideaal on, muidugi võiks ära tuua. Aga eks see oli ka korralik klitter ja raske. Ja kaks tõel värav tuli niimoodi, tein tegi päris super tõrje. Aga siis Borja Iglesias ikka mani selle väravasse reboundi ära. Ja siis juba tundus, et Valladolidil on siis päris raske. Saadi teisel poolel ikkagi jalad alla. Raul Moro, Eesti jalgpalli sõpradele ka juba tuntud nimi, ma arvan, et räägitakse päris palju temast. Ta assis ühe värava, aga siis ikkagi sealt ta iga pani paremuse maksma. Võeti küll suht rumal punane kaart, mis oli väga veidel, et see tanti sõike, aga mis teha, aga selta viiga kolm ja vajad olid üks. No ütleme, no ma nüüd võin eksida, aga Palaidos peaks olema ju selta kodustaadion. Mm-hmm. Ja no minu mälu järgi on selta viiga salavatud tugev. Ja kõikide suurtega. Ja ongi, et see on Cantabria maakonnas on ju seal Hispaanias põhjas ja... Või noh, mitte põhjas siis, mis ta on. Põhi on siin, mis mingi kirre või mis iganes. Kirre kogu teel loe. Ma ei tea, mis iganes koht see seal on. Depori suur rivaal Celta Vigo on. Jaago Aspas, kes on kodukandi poiskesse tiimi jätkuvalt tassib.
Kui sa raskas olegi, ta tõrjuski ära väga hästi. Aga mänguplaan, vaata kui ma ise ei näinud. Mis see nagu Valladolidi mänguplaan oli? Oli neil nagu mingi plaan või? Ot, seda me ei tea. Su mõtlen Barcelona vastu, nad täiega põlesid. No nad läksid, jah, ma ei aga tea. Aga nagu nüüd, kas nad läksid ka mingi naiivsed või nagu mida nad üritasid? Oli aru saada, mida nad üritasid? Ta mõtlesid, et kogu aega alguses on see, et mängitakse läbi Eina julgelt. Ja kus sõrjas täna sellele ka avara tuli, et väga julgelt mängite, Eina oli vika palli, väike võitus sealt ja Raul Moora lõigi lõpuks ära, et ma jätkud ütlen, et Hein on väga suur võitumängija Valladolidiga rünnakutel ja kaitsest üles seitamisel, et väga suur võitumängija nii kaua, kui nii on hetkel Valladolidi peatreener, kes ta on hetkel, siis nii kaua Hein mängib, ma arvan, selles pole kaasus ka, aga kui tulemust ei tule, siis ühel hetkel võivad pead enda makata. No, samas on ju, nad on võõrsil on pähe saanud, on ju Realit, Barcelonat, nüüd Seltat. Et midagi väga hullu tegelikult ei ole? Ei, midagi ei ole katkid, ütleme, see ongi reaalsus, see on see tase, kus nad toimetavad. Võib-olla ise alguses panime ka võib-olla natuke hullu, et äkki jõuavad sellel, et 13. ja 20. positsioonile, mis kui mul on kaitki, aga ikkagi see keskaitse, kes neil oli. Pombojo, siis ära läks. Mille reaali äkki vist või? Osa suunas see. Osa suunas. Lõi kohati püüs ära ka. Et, no ikkagi näha, et see nii-öelda tuutakse puudust. No väga suur kaotus. Aga no nüüd toodi asemele Valencia mängu, et seal on jah, üks türk on üks seitsane, aga ei toimi päris nii nagu oleks. No või läheb siis see ikkagi klapitamise kaega nii-öelda. Jah, et kui noh, Valladolid väidetavad sealt üleminekult 5 miljonit eurot teenis, siis noh, me mõtleme küll, mängid seal Premi La Ligas, mis see 5 miljonit on, siis tuletame meelde, et Valladolid tegelikult on ju klubi, mis on põlgades. Neil noh, igat eurot on vaja nagu. Seal on väga suur vahendus tegelikult ja isegi su president võib olla küll Ronaldo, fenomenaalne Ronaldo, aga teda väga ei taheta sinna ette otsüütud käima. Ta ei ole fenomenaalne klubi juht. Ja, et ei ole päris asjad need balansis, et seal ikkagi kriitika on olnud lendavad igale poole, aga kõige rohkem tundub, et ikkagi mängijad hoitakse nagu ja kes nagu ma arvan, kas noh, hetkel kuidagi oma poissi laita ei saa, et tõesti paneb fingelt ja paneb saa vingelt edasi. Aga Real Madrid, Sociedad? Väga ei näinud mängu, aga vaatasin tippetel kärgi. Millegi pärast tegin ainult Sociedadi tippetki. Aina tulemus. Kaks korda posti, üks kord lait, kord toad assis seal. Tegi oma 100-0 mängu Hispaania kõrgias. Või oli Real Madridiast? Ei, Real Madridiast pigem vist. Et tõesti fantastiline värat, pole midagi öelda. Ei, aga ta oli ju 2-3 aega Atleticos ka ju. Jah, ta oli ka väga ei löödus. Jah, et noh, väga tasemel väravat ja minu silmis maailma hetkel üks parimaid jätkuvalt. Kaks penaltit Real sai. Üks oli siuke küüleri peale, õnnetul kombel ei saa seda meie käsi ette. No see oli penalti, aga teine penalti oli veidi veider küll, kus Vini nastati selgelt jala peale, aga noh, palju oli juba amma ära läinud. Korrekti lei ja Varri kanti ära ja Vini ja Pape suured amigot. Üks teisele penaltit jagasid seal. 2-0. Ja. Aga ei toimi see siin. Ja jätkame. Toni Kroosi pole. Ei toimi see siin. Ei, rahu. Laseme nagu timmida Anselotil, et seal on ka ju mängijad on katki ja kõik niimoodi, et aga hooaja alguses tuleb küll, et tatti ja tahti jõuga ära võtta. Ei, seda küll. Hooaja teisel poolel selle asja sujuma saab. Selliste mängudega viiratakse tiitlit, nagu öeldakse. Ja võib-olla Barcelona, kes loputas Gironat, ongi saanud liiga vara selle hea hoo ülesse. Jah, mis ongi ohtlik. Või nagu, samas vaatad ka nagu mingid jumala loogilised asjad, nagu, noh, kui loed, mida siis Flick on teinud, nii, et niimoodi, et noh, enne mängu peavad kõik sama riietuses olema. No, hotellis ööbivad nagu. Yeah. Et see tiimi tunne nii, et tagasi üle, et mitte ole niimoodi, et olen, no, ma ei tea, kodumängu, et olen hommikul kodust. Yeah. Ei, oleme hotellis, jah, klubil on kallim. Laporta paneki kirja, lähebki miljon euri sul aastas rohkem enam vähem. Aga et see tiimi vaimu teeb nagu, noh, palju paremaks. Ja see peegeldab tulemuses ka, et hetkel seisame väga ja jah, nüüd on... Plus, siuke esimiskorda on tunne, et nad nagu päriselt saavad aru, kuidas Lewandowskiga mängida. No, Flick. Ei, no, jah, vaata, aga varasemalt oli Lewandowski natuke nagu võõr keha seal, et ta polnud siuke päris Barcelona stiili ründaja. Aga nüüd nagu ta... Tugevselt liitakse välja. Jah, et eks seal Flickil ja tema tiimil on ka seal nagu oma töö seal nagu taga ja noh, Tani Olmo kool mängu kool ära võtta. Aga nüüd see vigastada ja kuu aega väljas. 4-5 nädalat, jah, et elama näeme, mis neist saab. Et, ma olen sellest natuke skeptil, et natuke liiga vara on head. Samas nagu ma ei tea,
Pep Guardiola Barcelona, kui ta 2008 tuli, oli nagu... Veniaalselt liiga, jah. liiga kaua liiga, jah. Ja. Et ma olin juba vahepeal ära, et sellega Barcelona ei ole, jah. Ma tahaks, et saagi jätkuks. Nagu. Ei, väga äge vaadata, et taaskord need tuelid ikkagi põneks lähevad. Meil on oktoobri, novembri kuu, see klassiko ja ongi äge vaadata Real Madrid, kes ei ole vormis, Barcelona, kes on hetkel hiile vormis. Kuule, siin võib kõik kahe nädalaga muutuda. Ja seda küll, Barcelona saab kaks kaotust, räägitakse kriisist. Pape lõub kaks hat-tricki nagu mitte penaltitest ja siis on kohe umbes, et oi, Perez on jumal ja Real Madrid on kõige parem üldse ja Barcelona on muuda augus ja Flick Sack. Et... Aga see on meedia, see on kõik meedia. Jah, et, jah. Aga kui me vaatame, kuidas mänguvideod on olnud, siis Barcelona minu silmis, kell on numero uno favorit Hispaania kõrgi liigale sel hooajal. No, aga noh, me räägime neljast mängust alles. Et, jaa, hakkate siin juba parodit tegema. Aga Atletico Madrid, kes võitis siis Valenciat. Ja mingil imelikul kombel. Ta nagu üldse ei sobi sinna. Aga nagu sorlat nagu. Et ta nagu mingis mõttes ei sobi ja mingis mõttes ta nagu täiuslikult sobib sinna. Et ta on sõike nagu ma eeskalt, veis kandiline mängija nagu vaata. Et nagu, kuine. Jah, ja sõike nagu toores. Ja lihvitud teemad siis. Ei, ta on juba vana, et seda on nagu lihvitud. Ei, ma ei mõtlesin ka selle peale, aga ei. Proomistevid on ikka väga palju noorem. Aga Sorlat nagu, noh, ei ju, noh, ta oli eelmine noeg, lõi 22 kolli, 23 kolli. Jah, viereldis. Ja teatama kvaliteet, noh, järelikult oskab lüüa küll, enne. Pani reaali jällegi neljaka vist, enne. Pani reaali neljaka. Ja noh, eile ka saab ikka, noh, mitu korda ikka pusist, et kaitsed ära, no lihtsalt sisse panema. Ma arvan, et Švili tegi need tõrjed ära. See üle eile siis juba, mis iganes, mul on kõik siin segamini. Ma isegi tea, mis planeedil me praegu oleme. Ma. Aga sellest on seda Atletico kujunumist on nagu huvitav jälgida ja Robille normaalt. Noh, ma natuke imestan, et ma ei tea, kas ise ei tahtnud premmi minna või Bormuse teid pakkumist või kuidas said 40 miljoni kõrselt nagu no, ära saad. Ja. Et noh, väga, väga hea kaitse nagu. Ja viimane mäng koolsest sai küll punase kaardi. Ma korra ei mõtles, kuna meie Atletico mängu ei näinud. Mis on natuke normaalne mängu näitse, ma tuli välja, et kui meil oli koolise paus, et kõik kõige, et jah, et see oli ikka väga, kui selleks margin deal siis, et tõesti huvitav, et Bormod siis oma käsi külge ei saanud ja anta nii raala. Aga võib-olla sellepärast ei saanudki. Jah, aga jah, Bilbao Baskima au ja uhkus võitis 3-2. Sais veel punase kaardi, lõid veel 3-1. Iljem lõidis siis 3-2 vastu, aga Bilbao jätkab sükses. Et see hea soos, et mina olen rahul, kui Bilbao on esi kaheksas, sellepärast, et teame, et nende mängija valik on lihtsalt piiratud. Mm-hmm. Et kogu aeg, kui nad on esi kaheksas, see on õnnestumine sellepärast, et me teame, et sealt ikkagi mingid mängijad tahetakse ära ja tead, vanemaks ja sul üle nagu nii suur valik, et ma nüüd tead ostan kelle kasemele finansiliselt. Nad võiks olla kõvem jõud La Ligas kui Atletico Madrid. Mm-hmm. Nad võiks olla top 3 tiim. Mm-hmm. Kui nad hülgaks oma selle paski poliitika. Aga jumal tänatud, et nad ei ole seda hüljad loodetavasti ja hülga ka. Aga nagu, et nad hoiavad seda identiteeti kinni, siis noh... Auta, mis hetkel see piir nagu... Või ei ründi küll piirdi. Sest kui me mõtleme järgmine oleg, no ikka väga tõenäoline, et Niko ja Inaki on läinud mõlemad. Nii. Ja sul on vaja leida ikkagi väga suured asendused. On nagu väga suured saapad, mis saab täita. No akadeemist. Ega siin on kaua olnud, kus Atletico on olnud seal mingi 14 ja 12. Ja see ongi karv reaalsus, ma arvan. Jah, no nii on, aga noh, samas võib-olla tuleb mõni kadunud pask koju. Kus juba Prantsusmalt, jah? Noh, Aimerik Laport, Arabas. No, rau. Võib-olla Griezmann mõtleb, et tal ei ole enam... Arde Griezmann mõtleks, et avas oli astaja, pilva astaja. No ta on pask. Sa on seda siis mänginud, jah. Kuule, sa oled võtnud, kes see Barcelona mängija keskaits, see oli Inigo Martínez. Yeah. Kui Laport müüdi Citysse, siis Inigo Martínez oli reaalsus ja taadi kapten. Yeah. Ja siis tuugalt see väljavastu klausel sellest nagu mingi 40 mindi pandi Sociedadi ja oi, ja tüüp oli jumal õnelikult läks üle. Et okei, Griezmann on rohkem küll prantslane, nagu pask. Aga kui nad on ka seal, äkki see midagi annab ja ikkagi Bilbao. Ja ütleme, kui sa annad noortele võimalusi, küll lööb see uus teemalt ka särama, et kui poleks Oivan Haali olnud, võibolla poleks ka Markus Rashford.
kogu maailmal on ilusam koht. Aga, aga selles suhtes, et, et ma arvan, et see, no, pärlid, see kultuur on juba selline, et need pärlised no, paratamatult tulevad. Ei muidugi ja loodame, et tulevad ka. Ja, et see on nende elu unistus ja kogukond on taga ja kogukond on uhke selle poliitika üle. Nii hoidub. Ja, et nagu sa rääkis ka, et rahaliselt on kõik väga hästi. See ju uus staadion saanma meed seal ja kõik see ümbrus, kui see, no, kes ei ole käinud, ma ise ka ei ole käinud, aga ma olen nagu väga suure huviga vaadanud, see lõjumi on ma kindlasti tahan minna. Siis see koht paskima seal, see on ka no, väga ilus. Ja veina on seal ka, ja. Aga liigume Inglismaale, kahtlemata Inglisma suurim mäng nädala vahetusel Põhja-Londoni derbi, mille võitis Londoni Arsenal 1-0. Gabriel Magalhães. Värav oli siis, jah, Gabriel Magalhães, see, kes on siis nii-öelda see... Ma kes muu seal, sadarites? Korralik haamer seal, ütleme nüüd, kui on Saliba ja Gabriel keskkaitse paar, mis nagu me oleme siin juba rääkinud, et on tõenäoliselt Euroopa parim keskkaitse paar praegu. Võiks olla küll, jah. Siis nagu Gabriel on alati see toores jõud seal nagu, et Saliba on see sõike nagu... Kraatsiline, jah? Noh, kraatsiline kiire ehitab, Gabriel on sõike... Pepe, noh. Jah, et... Aga... Noh, mängus nii palju, et Rossard oli nagu noh, tavapäratul kohal. Ütleme, väga palju võtme mängid oli ju Arsenali puudu. Et see oli ikkagi noh, Ødegaard Rice. See on põhimõtteliselt kaks mängid, kes sul on nagu noh... No kaks väga võib mängit. No kui sul on kolm mängit, kes sa paned meeskonna selgrooks, aine, sul on vähem, sul on Saliba, Rice, Ødegaard, aine, ja sul on nagu Ødegaard Rice väljas. Või noh, ütleme, et noh, Sakal on ju Rossardil on asendus olemas. Noh, sa võid mängida no, Jesusiga, mitte Havertziga. Ja, ja. Ei, vastu oli selles on, suur. Ja kes mulle väga meeldis, Julian Timmer. No, sai väga kiitus ka. Nagu füüsiline tuge, täpselt see, millest minust Arsene on nagu veidi puudust on olnud. Mm-hmm. Nagu, no, Sinchek on mulle ka väga meeldiv, tehniliselt kraatseline ja võibolla ta võiski rohkem keskel nüüd mängida, kui Timber on olemas, nagu vaata. Mm-hmm. Aga sõike, noh, tores, nagu sõike jõud, nagu, oh, see oli tore. Ei, Arsene oli eesti suur respekt, et, ja, et nad selle võida ära võtsid, see on ikka nagu võimas, no. Et sul ongi, et sul on Rice ja Ødegaard puudu ja sa saad ikka selle võida kätte, et... Ainis posti kogul, kes rääkis, et küsiti, et kas ta teisel hooajal võidab tiitlit, siis tema ütleski, et me ei räägi sellest, kas me võidame, vaid et tema võidabki teisel hooajal tiitlit. No. No, Marini ütles alati ka, et antke mulle hinnangu peale mu teist hooaega. Jah, siis on antud küll maasti neid. Aga no posti kogul, no vaatame. Ja kust Arse, kuidas Arse on ära lõi? Kuidas? No nii nagu ikka. Täpselt. Mis on kuul? Nii nagu ikka. Ja kui eelmine hooaeg nad panid ka standardist ju ära, ka Tottenhamile, siis me siin naersime, et Tottenhamil pole standardi olukorda treenerit. Noh, see vees oli kuulutus üleval. Noh, ma ei tea, tundub, et... Ühesõnaga, Arsenal on väga hästi asja timmind, et nad on ilmselgelt standardites kõige ohtalikum Inglise liiga tiim hetkel. Ja no vaatame, kuidas nad selle lühikese vigastuste kriisi üle elavad, kui pikaks see kujuneb. Rais oli küll kaartega väljas või noh, punasega. Aga et mängugraafik on ju siiski väga tihe ja see nagu paratamatult hakkake seda koosvisu nii-öelda sügavusproovile panema, mille jooks ma arvan oligi hea, et Sterling tuli. Ja võt, kui nüüd hakkabki need euromängud, siis võt, seal ikkagi ma veel Arsenalile võistkondale midagi alla ei kirjuta, et eelmine aasta ka samamoodi ikkagi Müncheni Bayern, kes oli ju väga varjus täljas ja me rääkisime ka siis Euroopa parim kaitse paar Gabriel ja Saliba täiesti käksid mängu ära. Et no, rahu, aga avata kurus seda. Aga potentsiaali on päris korralikult. Aga Man City, Erling Haaland. Kes see? Erling Haaland. Ei ole kuulnudki sellest mängist. 9 väravat, 4 mängu, roppvärk ja oleks võinud vabalt veel kaks tulla sealt. Et, see... Aga miks ei olnud veel kahte? No, see on sit või? See on robot. No, see on robot. Aga Brentford mängis väga hästi. Ja City oli raskus ja tean üks suur City fan ka, härra Moritz. City on fan, ma ka ei suutud uskuda, aga on need. Ma iga kord üllatan ja mõtlen, et vahetsed noored, et kas nad on 7 aatsased. No Moritz meil 7 ei ole, aga igatahes... Mis see raab ja trauma neid on? Aga see, kuidas City ikkagi oligi rammial Brentfordi vastu ja Brentfordi Thomas Frank kuni oskab mängida Guardiola City vastu.
tulevadki sealt kaitsest maast madalalt välja. Siis mõtlesin, et mis toimus märtsikuus, kui Madridi Real nendega mängis. No, ma ei tea. Isiklikult ei tahaks Brentfordi hetkel mängida. Aga ei, Brentfordi ja Rank hetkel toimub ja kui Pänta siis ka räägime, siis seal tuleb kõikagi mängijad liigi tõmmata. Ja Guardiola ka ikkagi korralikult Franki kiitis. Et ta arvab, et teda ootab ka suur tulevik peatreenerina. Jah. Siit ma tahaks võibolla viia selle natuke võibolla teisele tasemele selle jutu. Aga ta süüsest rääkima. Mitte nagu mäng, mitte nagu otseselt nagu jalgpallist, vaid taustloogikatest nagu Eesti jalgpallis armastatakse öelda. Et Brentford ja Brighton on võibolla parimad näited siuksest sellisest omanikust, kuhu pool jalgpall nagu liigub. Et me nagu tahame sinna nagu omaniku, keel on kindel visioon, usk, plaan ja nagu kui sa vaatad, kuidas nagu töötad ja ka tõusud mõõda liigaredelite premi välja, noh mõlemad on hetkel tegelikult pigem nagu kehtestanud ennast Premier League tiimidena, keda sa oled noh, juba harjunud sellega. No, kes kindel keskmik, kui mitte parem. No jah, ja et alati vaadatakse nagu samm ette, et sa vaatad, et noh, see on see koht, kus sa ostad nagu need suured ostavad seal suure rahaga mängeid ja nemad ostavad siis veel kellegi endale. Mm-hmm. Noh, võtavad seal prantsuse tugevate klubidelt mängid ära ja nii edasi. Ja. Ostavad Hispaaniast mängijaid ja nii edasi. Aga kindel plaan, visioon, töö selle nimel nagu käib. Klubid, millele kerge kaasa elada, mis mängivad noh, väga ägedad, tahtis jalgpalli. Alternatiivsed jalgpalli on huvitavad, et sa tahad neid jälgida. Isegi kui see pole alati nagu ründav jalgpalli, see on huvitav jälgida, kuidas meeskonna üles näevad. Ja siis ma paneks sinna skaala teise otsa. Klubi, mis minu mõelest on Premier League'i, ma ei tea, ära rikkunud. Kas keegi sitemini juhitud, on aga Everton. ma ei mäleta praegu, kus ma oma ennustus Evertoni panin. Võibolla ennustuse neid välja langema. Ma kirjutaks sinna ka. Ma ei mäleta, kas ma ennustasin seda, sest praegu on seda juba nagu lihtne öelda. Nagu. Aga mõtle, Evertonil saab järgmisel aastal uus staadion valmis. Ei, seda klubi ei eksisteeri siis enam, kui tead langada Premierist välja. Nad ei jaksa neid laenu maksa, noh, nad on ju täiesti pankratis endaga. Aga kui nad tuleb tagasi, siis sa saa... Ei, aga point on sellest, nad langevad, seal on ju oht sellest, et nad langevad üldse sellest liigasüsteemist välja oma finantsele. Aa, nii alusti, jah. No seal on nagu täielik juvedus. Ja noh, eemine oleg oli nüüd õigustas ära, ainu. Aga mis su pikk plaan oli nagu Taishiga? Et sa võtad nagu Sean Taishi, paned nagu sinna tiimi juhtima. Mis su pikk plaan on? Ära küsi, ma ei tea. Everton on nii jube, nii jõle. Ja nagu, noh, ja nüüd sa ei müüd seda Bright White ei müüd ka Unitedisse maha, ja sul on Pickford kaales, kes on kõva palga peal. Nagu, noh, ütleme, kui me vaatame, kuidas on Brighton, Brentford tegutsend. Öö ja päev. Kas sa mäletad, kes oli, kus tuli David Raja? Brentfordis. Nii, kas praegu on väga, nagu kui sa vaatab Brentfordi mängu, et oi, ma tunnevad Rajas nii väga puudust. Ei tunne, Fleck on ka väga raht. Nii, kas Robert Sanchez, kes läks Chelseasse, yeah. Brighton tunneb puudustamas? Ei, ei ole kui on see raht. Et selles suhtes, et võibolla just see on ka selline vahe, nagu, et tegelikult on seda asendamatud mängid ei ole. Ei, sa leiad turult endale selle mängi, kes suudab nagu täita, kui noh, ja sul oli aeg, kus Pickfordi eest oleks olnud klubid valmis maksma seal mitu miljonit. Kui ma päriselt ütleks, kui keegi valmis maksma Pickfordis 50 miljonit, kas sa ei hakka natuke naerma? See ei ole see, et sa võtad ruttu selle raha vastu, enne kui ta jõuab ümber mõelda, sest sa saaksid parema väravahi kusid mujalt mingi 5 korda väiksema hinnaga. Sest Pickfordi hinnast 40 miljonit on see, et ta on Inglise koondislane ja 10 miljonit on see tema tegelik oskus. Et nad on ehitanud üles, on mingi... See on ka see, et vaata, Brighton ja Brentford on need nii-öelda väikesed klubid, see on üles tulnud, täitsa teise nagu mindsetiga. Ja Everton, ma arvan, et see klubi kontor siis elab ka nagu selle mõtlemisega, et aga me ju võitsime nagu tiitlik kunagi vaata ja me oleme tegelikult sama suur kui Liverpool või parem ja see võitles, et see kõige vägevamu staadion, kus ta kunagi mängid on, aga tegelikult on see kõik ajast ja arust. See on ajale jälgu olnud ja nagu klubi, ma nagu ei vihka Evertoni, mitte mulle ka väga sümpatiseeriks. Aga ma ei taha tegelikult, et Evertoni sugune klubi kaoks. Sest on suure ajalooga võimas klubi. Ma ei taha mingit... Newport countit. Ei, nad võivad tulla. Aga selles suhtes, et ma ei taha, et nad kaoks. Ja kui nad premist välja langevad, siis selle klubi eksistetse on nagu ohus.
Ja teine klubi, keda ma paneks sinna halvasti juhitud klubid alla, Manchester United, kes aga nädalavahetusel võttis 2-0 võidu Southampton üle. 3-0. Oli 3, või? Kreo Garnacho kõikka seal lõpus kätte. No ei jõua, et järgi pidada enam. Aga jah, said võidu kätte, aga see, kus see võit tuli, see ju Ameerika mäed jälle. Aga 3 punkti olemas. Jah, aga see ongi sõike pimestav võit võibolla, et sa nüüd korra arvad, et kõik on hästi. Aga see, kus see võit tuli, algas see sellest, et Southampton Remek surus. Need 30 minutit saadi penalti, ta loolt rumal iga, aga siis Andre on anna mees, kes penalti tõrju. Võttis penalti ära. 2 minutit hiljem lõi värava Delikt ja super cross Brunot ja siis Marcus Rashford, mees, kes pole pool aastat väratnud, et see jala valiks. Ja peaks olema United kõige kõrgema palgalise. Aga mul on temale väga hea meel. See mentaalselt, mis on ta läbi elanud, see mida ta teeb Inglismaa kogukonnal, müts maa, et tõesti, et mul on hea meel ja ma loodan, et hästi läheb. Mängu kui Unitedis, Cities, Liverpoolis mul vaati ole, peas, et on nagu hästi läks tõesti. Sest et saardane mängu, kes mul ära kadus, oli ju Jesse Linkard, mida rehti ju ja sama oli ka Dele Alli. Aga jah, see Inglismaa meedia, mida korraldab, see on õudne. Aga see, et nüüd sai punni maha, kuigi väga huvitav väravane on, siis selle üle mul on hea veel. Aga tehti ka ju laupäev rekord kaartide osas Premier League. Täitsal lõpp. Täitsal Chelsea lõpp. Võitis 1-0 kukku väravast, aga kaarta saad. 15 kolas kaarta. Kommenteerin selle mängu ja lihtsalt mõtlen, no üks asi kohe alguses seal on nagu, sa näed, see mäng läheb käest ära seal Taylorile. Ja ta nagu ei midagi muutu. Sai penalti siis keegi sellise mängis nüüd Pormodiga. Mm-hmm. Ja sai Pormod penalti, see Evanitson teenis selle jook, tõstis palju üle Sanchez ja jooksis Sanchez otsa. Nende vahe oli enne, kui ta palju üle tõstis, ma ei tea, pool meetrit meeter. Ja Sanchez ei olnudki mingit võimalust reageerida enam. Ta lihtsalt läks palju tõrjuma, paljaks siis üle. Brasiilian jooksis tal otsa, anti penalti. Ja ma mõtlesin, kuidas saab võimalik, et see on penalti näiteks. Aga näed, ei jõus, Sainzest eris ka pealati ära ja no Bournemouth, no pigem oli siis parem tiim väljakul, aga Chelsea ja Christopher Nkunku tuli väljakule ja lõi ära, no. Ja Sancho ka tegi väga debüüdi ja tunnustati ka mängu parimaks, nii et tõesti Chelseale vahetuses ka ikkagi mehi võtta ja kui me korra toome need keskmised vanused siin välja, siis jah, Chelseal selgelt kõige noorem võistkond Premier League'is, et keskkonna osa, mis 23, teistel hakkavad seal 25, et aga summa, kas Sancho võib olla sõike esimene sõike õnnestunud sain meil või? Aga ma ei kunkud ka ei laidaks maha tegelikult. Et jah, et ta on aga katkil kogu aeg. Jah, ta on viganud tõesti. Miks sa saad ei rääma riidis maha laidat? Ta oli ju katki kogu aeg, vaata. Ei see, saa kõige hinnangud anda. See oli jõud, see oli väga jõud. Ei no jah, aga sellest sain, et no, kui ta on kogu aeg katki, siis milles asja on, kas ta sõideti katki või treeniti üle või nagu milles asja on? Aga noh, Sancho on ju vist see, et pärit on laenuleping, mis ta aastal on ju. Jaa, hind üles jääda. Kavalalt tehtud, aga Sancho on selline mängumees, kes vajab, ma arvan, treeneri täielik usaldust ja täielik avaldust vajab see mängumees. Et seda mängumees sa ei pane nagu nii-öelda, kus ütled? Raami. Jah, just. Näiteks, et me oleme kuulnud ka ja nüüd podcast saadanud, kuidas Tarmo Kink on rääkinud, et tema on pandud nool alla, et ta peab tagasi töötama, et see nii käi. Ja Sancho pool me kogu austus juures ma arvan, et Tarmo Kingi ja Jadon Sancho on päris suur klassi vahe. Ei näe, üks. Mõlemad on mängid Inglismaal. Mõlemad on mängid Wembleyl ja Inglismaal. Üks on isegi pelati mööda löönud ja see ei ole Tarmo Kink. Aga jah, Sancho, no, see on, ta ongi, tal on vahe avaldust. Tal on väga palju avaldust vaja. Ja ongi seda usaldust et, ja positiivsust. Aga ongi, et miks peaks treenerid emale selle vabadus andma? Et sa, sul on vaja ikkagi kogu meeskond töötaks ühes rütmis. Et, ja kui sul on Messi tiimis, sannad talle vabadus, et lasta kõnnib ja osale kaitsides üle. Aga just see, siin on Cole Palmer ka selline mängu seal. Ei, no täpselt. Et pikas perspektiivis, kas sul on võimalik nagu kahe sellise mängijaga nagu ja see on juba hoopis teine küsimus. Ei, raske, aga näed, võit tuli ära ja Sancho väga hea, hästi mängu tuli. Palmer, seda on nagu nii äge vaadata, kas see mees jalgpalli mängib nagu. Ma lihtsalt ei saa aru, ma arvan, et Guardiola siia maali näeb teda unes nagu. Et tead nagu siukse talendist ilma, et aga kuidas sa ei näinud seda? Kuidas Guardiola ei näinud seda, et tal on selline? Ma arvan, et ta nägid seda, aga ta on Foden olemas nagu. Kas sa hakkad palvurile minutida, ma võtled Foden minutid ära? Ma näetan, mis olis Foden. Kes finaalis oli värava? EM-finaalis siis. Tuli pingilt Palmer jälle rõi. Ei olnud penaltilt. Selleks, et ta oli Chelsea juba? Ei, seda küll, aga lihtsalt see Palmeri nagu, noh,
ma ei tea, ma, see on nii äge, kuidas tema mängib. Ta ei ole nagu tavaline Briti mängija. Ja ma tooks välja, Foden on ju ei ole minu meelest nagu Briti mängija. Ja ei olnud ka Jack Grealish, kui ta mängis Aston Villas. Et mul muidu on inglise mälpallist selline... Jack Grealish ongi iiri mängija. No seda küll, seda küll. Aga siis mul ongi, et tavaline inglise mängumees ei ole selline tehniline ja ta ei võta ette kogu aeg. Et aga Foden, Palmer, Sancho, noh. Et ja pane see inglise koondis, seda inglise koondis ja võtame mitte ühtegi tiitlis, nad ei tööta kaitsust tagasi. No, aga näed, Soomet viitsid. Tubrid. Juba peli. Saksamaa. No saan Pauli. Kuulsin, et keegi kommenteeris mängu. Kommenteeris mängu. No, ei läinud hästi. Mis puudu jääb? Räägime siis sellest, et Augsburg võitis kodus saan Paulit. 3-1. Ja no saan Pauli... Mis see puud? Ma ei tea. Klassist. ma ei tea nii raske, nagu kuidagi vaadata, et kelle saaks palju mängi nagu. Veits kuidagi tundub. No, ja see on ainult minu hinnaga kuidagi natuke tujutu. Või nagu see usk on puudu, et me teame, et kui me seda teeme, siis me nagu võidame. Me võime kannatada, aga kui me seda teeme niimoodi, siis me nagu võidame. Et nagu võibolla see eelmine treener oligi siis väga kõva nagu kõva motiveerija. On no, mees, kes augusti kui parim treener Inglismaa kõrligas. Kuule, ega see praegune treener ka kehv ei ole, kes ju tuli Belgia liigast. Seda on küll. Belgia liigast? No ma ei tea, Belgia liiga on ka nagu Bundesliga 2 või? Ei ole. No aga Bundesliga 1 ei ole ikka päris. Aga ma tõesti ei tea, mis on nagu valesti. Võibolla lihtsalt see on see, ei pruugi ju kehv treener olla. Nagu, ei, see on mingi treener. Nagu häberli või voolaid, võibolla lihtsalt meestega klappi nagu vaata. Või nagu midagi jääb selle hetkel puudu. Ja kui me vaatame, seal on Erik Schmidt, see Rootsi keskkaitse, kes mängib väga hästi. Karol Mets minu meelest on ka üks silmapaistanud, siis see väravat Nikola Vassili tassi veel õvedelt. Ja siis ma vaatame, kuidas mängib Augsburg. No meeskondlik ja kui vaatame Augsburgi muidu Saksamaa liigas mängimas, no ei tundu midagi nii erilist. Mm-hmm. Aga nii, kuidas nad mängisid St. Pauli vastu, ma ei tea, kas St. Pauli lasigi Augsburgil olla nii erilist. See võibki tegelikult see vahe olla, vaad me ju tahaks muidugi, et mängiks nagu Berliini Union üle minu aega. Aga noh, reaalsus on ikkagi see, et nad just tõusid. Tõenäoline oli NO algus ka, et lähevad tegelikult tagasi. Ja noh, võitlus veel tegelikult algab. Võitlus alles muidugi, algab. Muidugi, ta on kolm mängu. Kõvasti sisse saanud hetkel, aga nagu võitlus alles algab tegelikult. Ja nagu, noh, palju õnne edu selle jaoks, et... Ja järgmisel on väga võitlus Red Bull Leipzig aasta kodus. Esimene võit selleks magus. No see oleks väga... Ei, aga samas selleks ka nii märgiline sellepärast, et Leipzig esitab endas kõike seda, mida St. Pauli nagu ei ole. Ja see korporatiivsus ja kõik see, et kõik see, mida St. Pauli ei ole ja Leipzig seda esineb, seda on väga sõike põhimõtteline ideeline. Et, no hoiame püüdid meie omadele, et teist, et väga raske saab olema ja see on hetkel karu reaalsus, et need analeid tuleb kindlasti rohkem kui Real Madrid ja St. Pauli kaotavad mänge kui võidavad. Et, ja aga ikkagi mõtleme ka kuld aeg. Kaks Eesti vend top 5. Ja see on väga kõva. Väga kõva. Kannatavad, no las kannatavad, elu ongi kannatus. Eestis elu on kannatus, ma ütleks. Elu on vaeva valu, armastus on unistus. Aga kuidagi Hispaanias elu on ikkagi ju lillelis, peaks ma ka kindlasti. No Venema on ka kaugel. Õnneks agressor riik on mees kaugel. Aga no jah, me oleme tegelikult hea lähel jalgpallimus, sest me lähme aina tõusuteel. Ja, no. Lihtsalt teised tõusavad kiiremini. Aga... Ei, see on mees ära tõusnud kuidagi. Aga tegelikult Bundes igas siis Werder Bremen võitis Mainzi 2-1. See on oli. Et tulevad tagasi Saksa põhjaranikule need head ajad Bremenisse siis. Ja Müncheni Bayern purustas Kieli. Holstein Kieli, jah. 6-0. 6-1, 6-0 meil üks teha. Ja no Bayer Leverkusen võitis. Võid 4-4 vist lõid 1. Aga no ma ei tea. Ikka Bayern, jah. Ei, ma kindlasti Bayerni poolt ei ole. Ei, kes on? Et, ei. Toomas Vara. Kindlasti neid Bayerni fine muidugi on Eestis ja ma arvan, päris olu kogukond on. Aga lihtsalt see, kuidas no, ikka tahad ju väiksemat. Jah, aga tegelikult tundub ka, et tegelikult see on, no, Bayern võib olla haavatav, et nagu, ma ei tea, kompani ei ole ikka täitsa veenud. Jah, need on väga hea materjal tiimis, aga kompani nagu ei ole nagu
Ja kui ma nüüd treeni, kui sa seal näinud, kus kompani seal asja ajab ja muid video, siis tegelikult tundub väga, väga hea härrasmees. Ja, aga see on tema kolmas hooaeg treenaja. Ja, aga see tema isine... Championship. Aga milline see hooaeg championship oli Pördeniga? Pördenis sai jalgpalli tiimiseks jalgpalli mängima. Milline oli Premier League'is? No, aga ta ütles see sama asja mängida sellepärast. Ta ei hakkanud pikka peksma. Või ta ütles see sama asja mängida, on championship mängid. Aga sa ei saa elu sees mängida, see on sama jalgpalli, mida sa mängid. No, see Guardiola kool nagu liigatud läheb aina tugevamaks. Kompani, Bayerni... Hakkavad meed karjääri lõpetama ja siis on Guardiola. Aitad, ispaanlased kuidagi ei viitsi, et Busquets ja Alba ja... Noodivad seal USA piirkond. Ja kasutavad oma fännibaasi sisse tulekuid. Itaalias. Nüüd me jõuame sinna, kallid kuulajad, kus te peate nägema siukest momenti. Et Kermo võib ütlema mida? Midagi võib ütle. Rahu. Kus sa paned seda Napolit? Prügi tiim. Ei, no elu sees ei ole top 3 tiim. Vaata tabelik, Kermo. Kes juhib Itaalias liigat? Napoli. Ma ütlesin, anna Contele Lukaku ja see tiim on... Mitu mängu veel mängitud on? Kuule, rahu. Just aga mida, sa panid neid enam välja langemis, see on võtetud iga prügiin. Päris koomo laseme, ma neid ei pane veel, aga ei, on näha, et mängivad hästi, pole midagi öelda. Ja koomo treener, et Cesc Fabregas muidu mängis ka Peppi käel. Aga jah. Tahad, et ma edasi Napoli kiidan, jah. Väga hästi mängivad, pole midagi öelda. Panid tappe nii sina, pani nii Conte ja pani nii ka Lukaku, kes andis seal vist kaks ära söötu ja väga suur X-faktor. Jaa, Kvaratskhelia ja see hooaeg tundub uuesti nagu mängumees, jaa. Et on nagu tahe olemas. Värskus selle. Ja nagu, ütleme nii, et Conte Itaalias, see on põhjus, miks treener, isegi siuke innus, kui nagu teile olete tiisalt näle valmis maksma Itaalia kõige kõrgema palka, et Conte saada. Teda on turul toetatud, et Conte on siuke nagu, kui Jadon Sancho vajab, et treenerid armastaks, siis Conte vajab seda, et juhtkond nagu armastaks seda, annaks talle kõik, mis ta soovib. Ja siis ta teeb tegusi. Tegi ta Interis, tegi ta... Iga pool teeb tegusi. Ja nagu ma täiesti arvan, et okei, Napoli ressursid saavad ennem otsa, kui nad kõiki Conte vajadusi jõuavad nagu täita. Aga nagu paneme sinna Scott McTominay ka veel mänguplatsile lisaks. Buongiorno. Et... ja väga hästi mängib ka. Nendest võiks... No, mina ennustasin Napolit... Top kolme, jah. Ja ma arvan, et kui Lukaku saab veel ka käima, saab, et noh, praegu minu mõttes Lukaku nagu ei ole veel nagu väga vormis, aga tahte pealt nagu praegu paneb, et nagu teeb nagu, noh, mis ongi, et ta teeb otsusid tiimi kasuks praegu, vaata seda Napoli mängut, et ta tahab, et tiim võidaks, sest tal nagu Contega nii suur bond nagu nii vaata. Ise sain ka esimest seeria mängu, see ei vaja kommenteerida. No, mis mäng oli? Genoa Roma ja ma ütleks, et väga äge mäng oli. Üks-üks. Jah, üks-üks. Rooma sai väga huvitav värava, varr vaatas 5-6 minutit seda värava järgi. See on El Sharavi sulu seisu vaadati, aga siis Artem Dubõk, kes oli oma esimese väravale siit taal kõrgi, kes ja Rooma särgis, ikka jõle paljata pahendamata. Jõle paljata lõemata Dubõk seal ja siis tuli üks rumal seisaks, seal sai vist Napoli mänge ja sai 9-4 iga Rooma mängi, sorry, oli see Pellegrini vist. Ja siis lihtsalt läks mäng edasi ja Rossi oli püha hea täis, sai punase kaardi ja siis ta lihtsalt tõttas üle väljaku platsilt, tõttas seisele poole. Üle platsi läks, saad aru. Treenerite vink on ühel pool ja siis ta saati teisele poole väljakut. Eks ta läks sealt keskevooni võrest, läks niimoodi teisele poole väljakut. No see on ka probleem, vaata kui treeneri niimoodi kammib, vaata. Et, Ja pärast seda kohe tuligi üks-üks ära ka, 95. Et noh. Ta läks. Ta võib nagu legend olla ja fännidele võib see meeldida, et alastel meeldib ka draama. Omanikud ikkagi vaatad, et kuule, siis me maksame sulle selleks, siis ikkagi nagu oleks treener, mitte niimoodi saaks punasid ja vaataks mängi tribüünilt nagu. Aga seal oli, noh, ma õigus, okei, me ei saa õigustada punas kaarti, on ju, aga seal oli väga veidrad otsused küll, mis te rossid närvesid, mis ajasid ka Gilardinot, Genoa pead need närvi, et suga väga huvitav mäng oli, aga noh, Itaalias minnaks ka lihtsalt närvi. Jah, ma lihtsalt naeran nagu Gilardino. Et ma mõletan, kui ta oli noor lootustandev ründe, kes just osati, kes äkki Parma, Stasi ja Milan. Aastal 2006 või. Et oli nagu see noortustandev. Ma mõletan, mu esimene see FIFA 7, ma seda nime oli näinud. Siis seal tuli ikka flash. Ta pidi sõike mängi olema, kes nagu purustab kõik võrgud. Ja nüüd lihtsalt mul oli meeles said, et ta oli juba peatreenu teist hoovega. Küll see aeg läheb kiiresti. Ja
No AC Milan tegi seal 20 minutiga endale asjad selgeks, tõi neli ära ja siis kruisid lõpuni, et sai nii Lea kui Teo Hernandez, kui Tammy Abraham mela valgeks. Ja Inter komistas. No, jah, juhtus tööõnnetus. Aga järgmine edal. Parem praegu, kui meistriti liiga veerandfinaalis. Ja järgmine edal siis Milano derbi, ma arvan, ja Juventus Napoli, et ikkagi väga suured mängud, mida ootavad järgmine edal Eesti Serias, et kindlasti tuleb neid mänge vaadata. Ja ei, no see on kõva, see annab, sätib nagu, annab natuke tooli nagu ülejäänud hooajale, kui seal nagu noh, ütleme tegelikult, noh, pullim oleks see, kui ikkagi ju Napoli teeks Juventuse selja prügiseks, et noh, Juventusel ja Napolil mõlemal uus treener on ju Thiago Motta on ju Juve treener, kes tegite Interis võitis asju Conte, kes nagu Napoli sealt Juventusest läks ära, tal on ikka mingi vim selle Juventuse vastu. Seal on nii ägedad nagu pisised detailid, on lõppelisegi nii pisikesed. Ja mõtlevad, siis kui noh, Napoli ütleme võidaks on ju siis Inter ja Milamegiks omavahel viiki Napoli. Saaremid mulle lihtsalt oma Napoli. Ei, see oleks nagu loom, see oleks hea. See oleks juba nagu varasemus saadus, nagu natuke sükkis nagu pipart sinna hooaega. Kui Juventusel kaotab ka. Selles suhtes ma arvan, et ta teeks hooaega nagu, annaks värvi juurde lihtsalt. Ma arvan, vahet väga isegi ole, mis tulnud, tulevad. Värvi tuleb nagu nii. Ei minu aeg Juventuses mänginud mängumees Adrien Rabiot. Olympic de Marseille. Jaa, on liikumus Prantsusmaale, ise oli ta PSG kasvandik ja nüüd liitub ajaloolise rivaaliga, vaidetavalt 2 või 3 aastal leping. Mõtlen ausult, see oli... See on ajanumber, et ta oli Sioni klubi. Ei, aga ta seal on ka see hull nii-öelda perekond taga, kes alati mega raha ja on sellepärast mitmed teised üleminekud katki jäänud. The Champs jätis ju ta koondise kutsumata ka, kuna ta oli ikka veel, ta tegi ju eraldi trenne. Ja The Champs oleks ka, et see on täiesti naaruväärne asi. Ja kui põnevaks teeb see nagu Marseille veel vaata, kus seal on mingi kordi Green Warid ja Loisend Riiked ja Haritid. Marseille võib olla võiskalt, kes peeske ära amustub ka see aeg. Miks mitte? No ma ei usu, ma ei usu, ma ei usu, ma tahaks, ma tahaks. See servi jah. Andestaks Rabiole. Ei lihtsalt selle, et on selline mängi, kes mulle ei meeldi. Ma andestaks selle, kui ta Marseille tiitline viib. Aga mis oleks ülimalt lahe, nagu, et Serbi oleks ka kohaselt football genius, nagu vaata. Aga ma ei usu, et see... Ja mul tundub, et Kihliga kontorid ka ikkagi päris toon, et ala hindavad jätkuvalt Marseille, et... Ja minu meelest Marseille on favorit teisele kohale. Jah, aga kõik mängud ka, et Epic võits vaadak üle, et Marseille kohvitsin, et soovitan. No näed. Aga nii kaua, kui juba Kermo viis juttu Epic Betini, siis tutust Epic Beti Champions League pakkumist. Jah, täna siis läheb see asi lahti. Ja siis täna 25 eurot peale laob, saab homme 10 eurose boonuse, nii et ja Champions League, meil juba väga põnevad mängud tulevad, Matis on nii. Oh jah. Et ikkagi igale maitsele ma arvan, et PSG Gironast Milan Liverpoolini välja, et... No teisipäeval, teisipäeval on siis 6 mängu. Jah. Alustame kuist purult. Young Boys Aston Villa. Ah, mõtlesin Juventus PSV, mõtlesin, et Allianz Arena ei ole. See võib mis mõrgul. Aga noh, AC Milan Liverpool. Päris korralik, noh. Tumine järg. Tuletab meelde Tudeki tantsu ja Sevchenko eksimusi ja üks öö Istanbulis. See üks öö Istanbulis. Liverpool sudab nagu... No vaatame, aga kindlasti flashbackid korralikud. Ei, no see on sõike, noh, jah. Tiimid on teised, aga ma arvan, see ikkagi seal on ainest nagu heaks lahinguks. Ja kuskilt olen kuulnud ka, et koondise abitreener kommenteerib selle mängu, nii et kindlasti soovitan vaadata selle mängu, et tuleb väga vandmine. Ja kolmapäevane põhimäng on üleelmise aasta meistriliiga finaal. Inter ja Manchester City. Korralik vandmine taaskord. Ja kuigi no, see kord ma pean Cityt suuremaks favoriteks, et Inter pole veel täitsa käima saanud ennast. Ma arvan, ma eeldan, et nad saavad hooaja käigus käima, võibolla lihtsalt praegu ongi kalibreerimine ja noh, kunagi tea, koormuste nii-öelda jagamine. Ja neljapäevased päevad. Raske valida, Atalanta Arsenal kõlab sõike nagu väga, väga vaatamänguline. Samas ka Atletico Madrid ja Rasenballsport Leipzig. Ole ka paha. Ja noh, Monaco Barcelona. Romantikutele midagi. No ja Barcelona on see suur favoriit, aga nagu noh,
ei no mäng mis... Ludovic Jolie võiks olla selle mängu ambassador. Kui sa mäletad see, kus mängid nagu Ludovic Jolie. Et legend. Et ma ei tea, ma tegelikult isegi olen natuke leebund ja mulle isegi meeldib see meistrite liiga formaat, et nad mängivad oma vahel niimoodi läbi, et ei ole need pidevad korduskohtumised. Palju sa ikka võisid vaadata nagu Real Madrid ja Krakow Isla mänge nagu vaata? Ja räägime korra neid läbi ka siis. 8 mängu tuleb meil, 4 kodus, 4 võõrsil, 32 tiimi asemel on meil nüüd 36 võistkonda. Siis jaanuarikuus näeme ka Champions League peal isegi. Rahapott on ka suurem seal loomulikult. Rahapott muidugi suurem, ei saa me üle seleta. Ja mis on 24 tiimi, saab esialgu edasi, nüüd 8 vist küll automaatselt on ju, aga 9 kuni siis 24 siis saavad ka veel, nii et tuleb väga, väga põnev andmine juba tänasest ja mis kanalilt Matis? Viia pole. Rau, kogu on sport extra. Ja, et meistrite liiga hooaeg vaatab ees. Ütleme... Kes võidab? Kas ma pean oma raha sinna panema? Jah, jah. City. Okei, okay, ja nüüd teine pakkune, kus raha ei pea panema? Marcel. Kas sai kunagi teistmoodi vastuselt tulla? Ei saanud, aga ei, no ma tean, sa tahad öelda Real Madrid, aga nagu ükskord peab see asi murduma. Ei, aga ma ei ütlegi, et Real Madrid ei ole favoriit. Kindlasti ei ole. Aga Real Madrid on maagiline võistkond. Maagiline täis see ja see formaat sobib meile hästi. Jah. Tundsin isegi, et kui see sõna on meile. Meile see formaat hästi. Aga jah, Real kindlasti on üks võistkond, kes nõudab selle peale. Et võita endale 16. tiitel, et lihtsalt see nende meeste see mentaalne pool, et kui me räägime, et Federico Valverde, kui eelmine aasta veel Kroos oli olemas, Valverde rääkis, et ta on särgi number 15, mida tahab võita 15. Champions League tiitel, et Real Madrid sellepärast, et tal on see sama särgi number ja siis ta tahab võita 16, et siis panna see särgi number, et kui, sul on, kui me räägime siukest asjadest, siis noh, ma ei tea, et kõva pole midagi öelda, aga lisaks Realile ja Cityle, kelle me veel toome välja. Miks ei võiks Hansi Flicki Barcelona toimida? Ei, võtsin Barcelona peale kus juures, aga... Aga no viimatine jäi vist 10 aastat tagasi 2015. Messi, Neymar ja Suarez, et sellest on ikka ka hea tähed meeldus juba. Jah, aga nagu... Ei, nad on kindlustuse... Lihtsalt kelle sa tood, Reali ja Cityi kerana? Mina hakkasin, ei, ma hakkasin Bayerni peale mõtlema. Pigem Arsenal kui Bayern see aasta. Ei, mina arvan, et Arsenal, Real Madrid... Eelmine aasta võtsin Bayern enne Arsenal. Nüüd ma võtan Arsenal enne Bayern. Ei, mina olen ka Liverpoolil. Liverpool Forestit vaatsime, mida me ei rääkinud. Üks mäng. Päris kohe mäng. Kus üles, jutud käsid... Kas käsit... Real Madrid ühtegi koledat mängu? Ei, kindlasti on ja tuleb veel. Ja, aga lihtsalt jutud seal kommentaatorite boksi juures olid selline, et Liverpooli mängus oli ühevoolne liiklus olnud. Terve mäng. Siis aga need jalgpalli näge mängi ja Forrest võttis ära, et no, ütled, et Liverpooli favoritidest. Ei, ma näen, et seal tippu. No, nõudlevad kindlasti, aga ma ei paneks neid samal asendale, mis on Real Madrid City. Kui tugevad olid Itaalia klubid olla? Inter näiteks. Oh. Ja no, miks mõtsa Atleticost ei räägi? Come on. Champions League Atletico Madrid ei kogu kunagi kokku. Ja, sellega me lepime kokku ja kelle nad alle jäid. Los Blancos. Ja, PSG võib olla üks kindlasti. Usman Dembele, Barcola, seal ikkagi asjad toimivad hästi, et Enrique tundub, et ma arvan, et Enriquele soovib see väga hästi, et Pope ära läks. Tähitab meeskonda. Sean Neves ja... Ei, väga, väga hõts ja pärad ju liigu vanis ka vingelt, et keda veel? Ei olegi. Ma ei usu mingit outsiderite, mingit suurt lugu. Stuttgart. Vava mäng kohe, Santiago Bernabeu, Madrid Realiga. Stuttgart, Dortmund. Ei, Rasenball Sport. Leverkusen, miks me ei räägi. Tegelikult. Atalanta juba. Põrmust. No üks mäng. No sa räägid üks mäng, aga Champions League... Mida te... No, kole, rahu. Bergamo, Atalanta. No Atalanta see Real Madridit kotti, no. Kes siis saaks? Real Madridit kotti.
Barca, ma arvan. Võibolla. Ei, no vaatame, väga, väga äge hooaeg tuleb kindlasti. Sest kui mina peaks tooma oma kolm tiimi, kellel asub sinu peal hoida, kes võivad võita, see aeg ongi City, Real Madrid, kuidagi ei tahaks öelda seda Arsenali välja praegu, aga nad võivad olla seal. Täpselt sama kollikus minul nagu. Aga ma korraks liiguks Eesti liigas edasi. Euroopa liigasse? Ei. Nädala vahetusse. Super Sunday on tulemas nagu selles suhtes, et kell 6 on ju City Arsenal premis. Nii. Sealt edasi oli õhtul, kuratada meelest lõni, Inter Milan on pühapäeva õhtul ja Leo Marseille on ka pühapäeva õhtul. Et kolm sükkas suurt mängu, mida mina tahan näha. Siis saad minu ajalt kuulata. On ka kõigis mängus? Ei, rau, ärme hakkas mille. Itaalias? Itaalias, jah. Okei. Aga et, noh, City Arsenal nii hooaja alguses, Ødegaard väljas, Rice tagasi. See on päris hull, et... Ma tahaks nagu, et ja Arsenal mängib veel ju ka neljad päeval ja siis pühapäeva mängib juba Cityga. Ja City saab ju... Kaks päeva rohkem vaata. Mis küll? Ei, üks päev. Aga no see on ikkagi... No see nii palju ei muuda enam, aga veidi. Ei, ta ikka mängib kaarte küll arvast seda, et City mängis ja laupäeva Arsenal mängis pühapäeva ka nagu. See tuleb seatuma, tulevad need vahed sisse ja ikkagi sul... Ødegaard, katk. Aga Rice on olemas? Rice on olemas. Kas sa mängid Rice Jorginho koos? No see paned ole... Rice Party. Jorginho, Rice illased tõuste. Ei, no neid valikuid on... Ei, aga see on huvitav. Ja siis on ka mängid. Ja siis Prantsusmaa, Lyon, Marseille, kes nagu, no... Mina ütlen, kes on tiim, kelle tuleks ilma peal hoida. Aga Lyon on siis suur mida või? Jaa, aga nagu... See on sükki nagu... Vastas siis ikkagi ajalooline, meil on siis suur vastas siis. Ja no muidugi, noh, tervide Milan, Inter Milan. Teeme oma ennustus ka siis nüüd kolme mängule. No teeme. Mis siis ütle võitja? Ma ei taha. City võidab. Ei ole. Niimoodi ütled ka võitsa. Me ei ole küll otse ettes, aga ütled niimoodi välja. City võidab. Ma arvan küll. City võidab. Ma arvan, et Leo Marseille piiki. Ja... Leo Marseille piiki? Ja Martin Inter võidab. Väga huvitav. Ei, no ma olen ka paadis, et City võidab. Aga ma arvan, et Marseille võidab ja ma arvan, et Tats Milan võidab. Ootaga lihtsalt asja ära jinksida ja kindlasti City võidaks, siis palju see Haaland sa liive vastu lõed? Parem ka, jah. Ei tea, vähe. Alla 9. Alla 9, jah. Nii palju kui pärad löönud. No 4 mängu 9 varavad, Euroopa mees. No. Kas on Inglis Magerliga... Ma olen Rahvaligas ka varavad näinud. Kas on Inglis Magerliga hetkel on valju rinnud kindlasti, on ju? Jah. Kas on loota, et läbi aegide tulevikus? Vaatame, kaugust ta sinna jääb. Võibolla. No esimese kolme aega ma arvan, et seda tuleb mingis ala värat. Päris. No tõenäosus on, jah. Schiller vaadab ka, et ta on raisk, et kuule minna Real Madrid ära. Jah, ma arvan nii tegi puha. Või Harry Kane on vaja tagasi kutsuda. Aga meie siis täna lõpetame. Täname, et olite meiega. Kuulake meid, annetage tribüürile virtuaalolud ja subscribeige ja shareige ja kindlasti luge kaasa siis ka meie tribüüni Telegrami kommentaariumis. Ja päeva! Tšau!